Well, Doktor Dongo To kacel ki Doktor Olanya Gilbert Dongo To ma onongo con tye MP me Yaru ki Olanya ma ki Amur. Jo-ni oyeco Kitgum Municipality ki kwena ma tye serious kun gimiyo cwak madit bot Aber Lilian ki tyen lok madwong ma giokato kwede pingo gin gitye ka miyo cwak bot Minista Dokta Aber Lilian. So lapeny dong tye ni doctors mono tye ka cwakke ki doctors kedi ronggola mo tye iye kedi mono eni ni gin ma pire tek ma peya wadonyo enoni nen acakki lok pa odongo to i kine ma wangado. So kit a parliament tye kede ni capacity ma twero kubedi ni an atiyo ki pe amito waco nying an atiyo ki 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 Margaret I worked with her very closely Jimmy lamwaka Jimmy ma en timo an aromo timone weng dok tye mogo ma an atimo ma en pe romo timo but tye jami mogo ma aber lili atimo ma an pe aromo timone kadi wa ajwaka myero obed ki ajwakane. Wuti niang leb acola ni. So it's about capacity. So nongo myero warib capacity. Kanya goro pa odonga tye iye kiweko. Wabed calo Italian. Kitiyo ki tekke. Kanya goro pa Gilbert tye iye kiweko. Kanya goro pa Aber Lilian tye iye kiweko. Kitiyo ki tekke. Capacity ne. Bwub ka iporo ki pa lawote-ni. Ka ngat adwoko lok kunu odwoki, an lok bene pe roma. Lok ma atiyo-ni bene kadi ka aliyo aliya pud tera mwaka apar. Ma honestly speaking, before God and man who created the world, ka nino mo a bumping on lamwaka in a restaurant, I will tell her ni ba mego, honestly speaking, Wek obedi. Awutela. Twerona en bene tye twerone me kwerone but awutela ni ngo? Leave it. Wek obedi because tye doge moni ma ngo? But kadi ka okwero wan wabibino piny kunu i area me hotspot wek walok lok ki dano dano niang. En dong kare me ngo? Me campaign. Dong me agikki ka acito abedo piny. Myero wuwor lutelawu. Dokta dong oto medde nyim kun tito lok kom lutela ma pe i wang tela nyo ni leaders in non leadership positions. Waneno lutela ma pe tye i wang tela gidwong, waneno Bosmic Otim, waneno Candan Felix Alturu, Betty Cwer, waneno Sebastian Ogoni, Dano mapol ma tye ki miti me konyo jone me konyo gang actually tye calo gang so o explaining kit ma en ibedo leader in a non leadership position ki kare ma kikwanyo rwom ki bote pa dee dok en neno ni Aber Lilian tye ki kit DNA ma tye bote ni. Nen lok pa ladit odong oto. Kono apa tye MP ni pien kodi me tera tye i koma kobedo dong pe iromo waco nga ma tye MP me Aruu pe dong iromo waco ne i loka Makar watye kenyo i loka Balalo watye kenyo i loka ngo watye kenyo because gikwanyo rwom ki i nguta but pe gukwanyo kero me tic ki kaka pi kakana kikome. Kero eno-ni pe okwanyo Rubanga aye bino. Lakodi kero eno-ni tye i kom Honourable Aber Lilian. Kero eno-ni tye, capacity tye. Ka nene experiment ne pe kitimo i kom dano, onongo kong watemo. Kiwaco ni kong wun wuwek en opot kwir-o, yak wunen ka yone obilore. Nongo ogoyo loco. Nongo ogoyo ngo? Loco. Ki bene ngwec me politics Pi ngwec me 100 mita eni-ni, ngwec bilworo bar wa 12. Ka ingweco, myero ingwec kun inge kit ma keroni ngo tye kwede. Ka icako lworo bar wa 12 ki cipid me 100 mita, In pe latyek ngwec. So ka in idonyo i ot kany, chairman apwoyo in bene me ye wan me bino ka lok ki members. Pien luroro mogo koni cako cwalo report malo ni jo-ni obino ka lok ki dano, opposition obino ka lok ki NRM. Eno eno kit politics ango? Wan eni ni wan weng actually. Party is just a brand. Kineno brand mene ma romo ngo? Well, Doktor Olanya, Olanya Gilbert kikome bene obino dok owaco dok onwoyo kici kici ni Aber Lilian tye i kin jo ma ka ci gin ma gito pi Acholi-ni dong gipe, gibicung me konyo Acholi. Generation ma obikonyo Acholi kun en waco ni mwaka pyeraryo ki ma anyim Aber pud tye ma romo bedo ki cwiny me konyo kaka. Lokke en. Wek pati ma megwa bene onen ngo ma tye i cwiny Olanya Gilbert kikome. Lok ma pire tek kuman mung mo bedo peke iye. Gin ma watye kede namba acel en aye Acholi obedo kwede mwaka apar, mwaka aparabic ma tye ka bino. Lutwa, nyawu Aber Lilian wabedo kwede i palament pwod mwaka abic keken. Abedo ka neno connection kit ma Aber tye kwede. Abedo ka neno kit ma Aber loko kwede i palament me Uganda. Abedo ka neno kubbe kit ma Aber kubbe kwede ki jo madongo ma tye i gamente. Oweko amoko i wiya ni i yunge mwaka apar, mwaka aparabic, mwaka pyeraryo ka wan wapeke, Aber Lilian romo cung maber pi Acholi. Well, Dr. Olanya Gilbert omedo ni en ebino jo ma tye i kamera gumaki dok gumako cwal wek dano onen wek patigi macalo en odong en opato FDC kun nen ngo ma tye i cwiny en ni en dong ecito ka cwako ngo Dano ma tye i NRM i dictrict cani ki Kitgum Municipality ma en Aber Lilian wek gungeyo ni ka pi Acholi who stick to cung pi Acholi en Olanya Gilbert kono lok enoni ma anguno eni kom en. 15, mwaka pyeraryo, mwaka pyeraryo wiye abic. Angagi ma giromo kwanyo Acholi gitero Acholi ka maber? I cawa eni wangeyo members of parliament weng ma tye i Uganda. Wangeyo ministers weng ma tye i Acholi. Wangeyo lutela weng ma tye i Acholi ki acel acel ki acel acel. Wangeyo kit lutela ma tye i Acholi ki acel acel ki acel acel. Wangeyo miti pa lutela ma tye i Acholi ki acel acel ki acel acel. Oweko ca ma wacako analyzing, wamoko lawang acel, waneno kit Aber Lilian kit ma tye kwede, wanongo ni Aber Lilian romo konyo Acholi pi mwaka apar, mwaka pyeraryo, mwaka pyeradek ma bino anyim. Now, kong dong waketo lok kom cwako Aber cen, lok ka cwako Bosmic cen ki ngo gini. Gin ma ludito aryo eni-ni otimo, Dokta Dongo Oto gin Dokta Olanya Gilbert, gin ma pire tek dok in acwali acel acel myero kiyom cwinyi. En aye ni, tam mo ni acwali tany i kom pati ma bene mo mucake ki acwali peke-ni. pe wukonyo Acholi. Kwayo NRM, kwayo NUP, kwayo FDC, kwayo DP, pati mo keken. Kony ka wan kode iye ni rwit pi pati keken peke. Dok pati ma priorities gi pe timo lining ki cobo peko pa kaka obedo peko wa tye iye kadi dek kede myero loko balalo tye. Political boundaries aa in ia ki Gulu in ia ki Amuru jami nongo myero aruca watye ki lok kom Karamojong ma yelo agago kwica watye ki lok kom nodding syndrome pa del. Watye ki lok kom Apalan pud olo wadiyo wi obuto ca. Kato compensation ma winyo ne rac ki dog ladit lobo. Loko ladit lobo lok lok mo ma dong pat mada ki peke mapol. Gani eni mito pe wabed ki type wic me opposition macon-ni. Opposition me kare-ni pe myero obed opposition mo ni ma en bino ci tany ni gamente rac, gamente rac, gamente rac. Pe itito lok ada me rac pa gamente. En okelo peko i kom kaka. Wakeli man pe ni wamito otimme nyo ni obitimme. Kel jo ma ineno kanyo kene donyo i lum myero gubed ki reason maber me cito iye. Kadi dong orago araga nongo myero framing ma niange. Opposition me kare aye waco ni peki eni ma tye dino acoli en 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 peko tye dino jona gin ma kit aye wamito. Gamente tye ka timo gin ma kite myero otim gin ma kite that's the opposition. Odong otogi otimo gin ma pire tek mada. Pien ni an ka awaco apeny in ma itye ka neno vidio ni, lapeny mere tye ni eni, in mono itamo ni jo ma tye i gamente weng gibeco? Ka itye ki cwiny me ada ci lagam tye clear, pe weng. Lapeny me naka aye, itamo ni jo ma tye i opposition weng beco? By default, ka itye ki cwiny me ada, lagamme tye ni pe weng. Jo ma tye i gamente pe ni weng raco, jo ma tye i opposition bene pe ni weng beco, pe ni weng raco and vice versa. Eni ki i kin gin ma diplomacy acel ma Acholi obedo ka failing for so long. Dong eni-ni myero obed layab wang bot Acholi. Ni kit ma odong oto, kit ma ladit Bosmic otim ki yam waco ni kaka dit loyo pati-ni. En otimme ni otimme ko ocako timme ki ki bar adege en dong obino bot aber pe wangeyo kit obimedde kwede kaka dit loyo pati dok lu NRM myero gu learning lesson kita odok ma to owaco kwede ni ka ni gibino i meeting en aye eh opposition obino jal in your meeting lewic myero omaku matek mada. NRM bene ka oneno latela maber i opposition ma calo odong oto ki pa dee kong dong omwomme bene ci ocwak ya hmm? Ci lok mapol pud bikato i kom lok eni-ni ma wabikeliwu. An apwoyo.